Kihagiirwe. Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngu buri mwegi nayetenga kutandika gye kuruga aha nasari kuhika aha P7. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga, yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Omuzaire, obuhanguzi nobutunga washomeseza omwana St Peters SS Bombo Kalule eryebembeire agandi kubangura abeegi okutunga obuhango bw'omutaano aha rurengo rwa siniya. Otafeerwa. Hapana. Oragira omu kyaka mukyaka? Hapana. Tokajagamu. Oragira omu kanisa? Aa. Tokushoma n'okushoma? Okushoma ninshoma buri Sande. Twama akashongoro ka Sande tukareebe. Mukama w'eiguru n'ensi aragaruka, entoore z'egi ensi zitagurire. Mukama w'eiguru n'ensi. Mutakunyakiira n'enki? Ekiragiro kya kabiri eky'amarwa ni kiiha? Otarireka amarwa. Otarireka amarwa. Otarigareka. Ekiragiro kya kashatu. Kyaki? Kyaki? Ekiragiro kya kashatu ky'amarwa ni kiiha? Otarigamba oti oti naareka amarwa kandi okareka okaganywa. Okaganywa. Mbwenu guma. Kwonka ka mbanze mbuuze, n'eky'aha muheru. Orwakabiri. Orwakabiri oru, Otafeerwa, nitwija kuba twine Dickson Kyabaseeta turikugaaniira aha kuhinga ekinyobwa ekya cashew nuts. Abaingi ningira nimwebuuza cashew nuts niki? Twinda kureeba ku nuuyo omuri Mbarara kyo nikihingwayo, so nituza kuba nitugaaniira na Dickson Kyabaseeta kushangwa hanu omuri Biharwe arikutushoboororera aha kinyobwa kya cashew nuts. Nookihinga ota? Nookiihamu ki? Toine kuguhinga ahantu hariho amaizi. Ku oraagute ahantu hariho amaizi nk'omu rusharara, of course eky'okubanza nitugira ngu mutakahinga omu nsharara nimukimanya, kwonka gwo omuti ogwo waaguta omu rusharara, amazima nigwoma ahabw'okuba tigukwenda maizi, tigukugenda na busha na busha. Na waaba nooguhinga noogushukyerera amaizi kwonka gwo gwehahira. Iwe nootaho nk'amaizi ogureka, mbwenu gwo gwaba nigwehahira niho gurikukura. Omu bwire bw'akaruuru obu, TV West neija kuba eri buri hamwe okuruga omu byaro okuza omu tawuni, omu nteerane z'abarikuronda oburuuru hamwe n'ebigaaniiro. Turi omu kyanga kyawe eshaaha yoona turikukureetera ebirikufayo, amakuru g'ahonaaho na buri kimwe kyona eki omureebi waitu aine kumanya nituza kukimuhitsyaho. Yekumire omu kumanya ahabw'okuba ekiraabeho kyona, TV West neija kuba neekikuhitsyaho. TV West neehinda. Eby'omu nju nibimanywa embeba. Rutabajuka mbera Rutabajuka. Otafeerwa Rutabajuka n'ebyafaayo omu muzaano omusya Obusaasi bw'omukazi. Reero niiwe waatemba baasi oine kutiiha? Honest oyebuuza. Omuzaano ogu nigwegyesa ebintu ebikwatsire aha maka n'oku waakubaasa kurwanisa okutuntuzibwa, okuheerezana ebitiinisa omu bashweraine hamwe n'ebindi bingi ebi turikubugana omu maka gaitu. Kwata omuhanda ogaruke owanyu. Wagira ngu eki ekiteta n'ekikazi ninga n'ekishaija? N'omukazi bambi. Hariho omukazi arikunuuka ekihayi? Twara kuriya. Takuzagaruka. Nomanya ngu nimbaasa kukwata. Okora ki? Kasha omukyeka gw'abagyenyi aha nigukoraho ki? Nanye ninkubuza ekyakwiha omuri mwezi eshaaha niki? Iwe, iwe, iwe. Entebe nanshutamaho ku naroha nareeta akakyeka nakata aho nabyamaho nakora omushango. Iwe shi noshutama aha mukyeka ogaruke oshutame n'aha ntebe? Ebyo n'ebokisi. Kireka nonda kufa otarwire iwe. Omuzaano ogu niguba guriho buri Rwamukaaga na Sande shaaha ishatu z'ekiro kandi gwija kugarukamu Orwokubanza n'Orwakabiri shaaha mwenda n'ekicweka z'eihangwe. Banya Uganda mwetebekanisize? Obu nibwo bwire bw'okucamuka na sente omu kazaano akarikubaasa kuhindura amagara gaawe obwo orikukoresa shiringi 2000 zonka. Yehandiikise eshaaha egi orikuteera star 238 star ishatu star ikumi hash aha simu yaawe ahabwa shiringi 2000 zonka reero otegyereze omugisha ogw'okusingura sente nyamwingi obwo orikwereebera TV West buri izooba. Buri kwehandiikisa nikwongyera emigisha yaawe okutooranwa okwetaba omu draw y'okuhangura sente. Nkushange omu puroguraamu ey'omushongye hamwe n'omuneneserezo. Omuhanguzi naza kuba nateererwa esimu kurabira ahari nooti ibiri nooti nooti kyenda ana na mwenda. Osiibire kurungi twakutangirira omu studio za TV West oine Serena Nuwamanya kandi ekiro eki turikuza kugira gacencwire nk'aga buriijo kwonka nitwija kuba nitukworeka ebyasiiba nibigyenda omu maisho omu myanya etari emwe n'emwe ahu okuteera oburuuru kwaba nikugyenda omu maisho kandi twena nk'oku turikukimanya eriizooba twaba nituteera oburuuru bwa ba mayors ba divisions kandi twaza nk'omuri Ibanda twateera oburuuru bw'okuronda MP obwabaire bwemereziibwe bwateerwa eriizooba. Nituza kuba nitukuhitsyaho oku akaruuru kaatandika kuteerwa, oku kaasiiba nikatambura eizooba ryona okuhitsya n'eshaaha y'okukabara na hati ebiriyo nibigyenda omu maisho. Nituza kubanza omuri Kabale. Akaruuru k'orurembo rwa Kabale ak'okuronda ba meeya kaazamu akavuyo kandi hoona ahagati y'abahagizi aba Emmanuel Ssentaro Byamugisha omwe omu bantu Abeetsimbireho omu mwanya ogw'okuteereraho akaruuru ogwa St Luke Catholic Church Nyakahanga, St Luke Catholic Church Kinyungusi, St Modesta Catholic Church na Ignatius University Grounds hamwe n'omu bicweka bingi ebya ward eya Butobere. Omu kavuyo ako, abahwezi ba Purezidenti bebembirwe Godfrey Katamba baareebwa omu kavuyo barikuriitana na Sheikh Kassim Kamugisha owabaire omuhwezi w'omujwekyerwa wa Purezidenti ahabwa Nakawa Division bwanyima y'obutakyengana omu kukuuma akaruuru aka. Omu polling station zitari zimwe na zimwe nk'eya Makanga Golf Course n'ezindi, enjura yaarabanisamu eby'okuteera akaruuru bwanyima y'enjura eyaaba eijwiremu omuyaga Okugwa ekyagyemesereza okuhindura omwanya gw'okuteereramu akaruuru n'obu kiraabe kitarikwikirizibwa. Golf course ekyabaho kyatuma twafuura egi polling station haija omuyaga mwingi munonga munonga gurimu enjura y'amaani so nikibaasa kureetera oburuuru bw'abantu obu baabateera burikubaasa kushishikara munonga so twasharamu nkaitwe nka ba officers Twafurura polling station though nobu kitari omu nteekateeka yaayo ninga shi tikiikiriziibwe kufurura polling station kwonka. Natandika ndikusikaninga ndikusikaninga nanka register so byaba successful twamara twasikaninga nayesikaninga nka BVVK nagaruka nasikaninga presiding officer nagaruka nasikaninga other Aba bakuratiireho mbwenu nka witnesses so ekyoma kiri kutambura gye kiri kukora gye. Bamwe omu bateezi b'akaruuru baagira ngu akakiiko karikutebeekanisa akaruuru kakaba kashemereire kutooza tenti okugira ngu empinduka y'obwire etateganisa okuteera akaruuru. Abantu bari lively tinka tinashangaho complaint yoona, tinashangaho abantu bari disorganized, tinashangaho ebizibu. Akaruuru kobaire karikugyenda gye munonga kwonka flag bearer wa movement Yaagura ba agents bangye baingi kandi boona yaabaheereza na taaga zeeye, yaabiha n'aha pulling station okugira ngu batampeereza ki, batampeereza karuuru Mister Sam Arinaitwe. Niyo challenge number one ei ndikubugana. Secondly, ha pulling stations ezi naarabaho nyingi, hariho esente nyingi ezi barikugaba. Kandi orikuzigaba ari bari ba agents booha ba Sam. Buri omwe omutezi w'akaruuru barikumuheereza shiringi omutwaro omutwaro nikwo nyowe abantu bangambira kandi bamwe nareeba baziine. Kwonka nyowe naaba ntaine powers ninga obushoborozi bw'okugira ngu abantu abo mpaho obundi mbaase kubasitopinga kwonka security bemereireho kandi esente barikuzigaba. Twagamba na Sam Arinaitwe, oyetsimbirweho kandi okwatsire ebendera y'ekibiina kya NRM oku akaruuru aka kaateerwa. Eky'okubanza ndagira akaruuru aka kaaba more tense kandi kaazamu kushanga ngu ab'ebyokwerinda bariikiriza abantu kuterarizinga abantu bakaguma barabareeba kandi bateekateeka ngu gavumenti ereetenga kukora kihango munonga kushanga ngu oraba ori nka flag bearer wa ruling party kwonka bamwe omu ofiisi za RDC bari kufasilitetinga abantu kubonabonesa abantu kushanga ngu hariho abantu abu baratiina n'okukwata barikukora ebintu bibi ahabw'okugira ngu baatiina kuteekaho case. Kwonka nenda kusiima pooriisi, nenda kusiima bamwe omu pooriisi, bamwe omu basirikare ba UPDF kugira ngu baagyezaho kurinda abantu baitu ba buriijo. Sentaro Sam Sentaro Sentaro Sam. Obwato okubara akaruru kuriyo nikugyenda omu maisho omu bicweka bitari bimwe na bimwe bya munisipariti ya Kabale kandi TV West neija kuba neekutsya amakuru g'abasinguzi. Sentaro Sam. Gashakwa Nelson ahimbisibwe. Webare Nelson Ahimbisibwe, ebyo nibyo byasiiba omuri Kabale kandi nituza kuza omuri Ibanda tubaase kureeba eby'Ibanda oku byatambura, okubara akaruuru nayo kuriyo nikugyenda omu maisho omuri Ibanda Municipality kandi hoona barikubara akaruuru ka k'okutoorana memba wa Paramenti hamwe na Meeya w'etauni. Akaruuru ak'okutoorana memba wa Paramenti tikaratiirwe Bwanyima ya Rashid Kirangwa owabaire ayesimbire ataine kigombe okushanga ngu ballot paper akabonero ke kakaija kashobire ekyagyemesereize akaruuru aka kwemerezibwa kandi bakaija bakakagarukamu eriizooba. Twaza kuza omuri Ibanda tureebe akaruuru oku katambura. Munisiparite y'Ibanda eriizooba nibwo yaayejumbira omu kutoorana omujwekyerwa omu Paramenti bwanyima y'akaruuru kaayo kushazibwamu ekitongore ky'eby'oburuuru aha biro 15 okwezi oku. Okutwariza hamwe akaruuru aka tikaabamu mirabanamu kandi eki kyaba omu myanya mingi ey'okuteereraho akaruuru. Ahi zaaza kuhikira shaaha ibiri emyanya mingi yaaba yaaherize kutebeekanisibwa kutandika kuteera akaruuru. Obwoma bw'okuteeza nabwo eizooba eri bwakozesibwa kandi abaakeejumbiramu Oku nikwo baashoboorora. Akaruuru ahi twakahitsya okuruga omu kasheeshe nitureeba akaruuru aka kakiine obusingye ahabw'okuba tihaine ahagizire akasasamaro koona. So nkaanye ori supervisor wa nrm nari shi owa flag bearers ya nrm nayetoorora polling station zoona ez'omu ruka ogu. Naashanga abantu nibateera akaruuru kaabo katarimu nduuru zoona, katarimu kwekanasa. Ahi ngambire eshaaha ezi, twahitsya abateezi b'akaruuru 101. Eriizooba akaruuru tukaba tugyendeire kurungi munonga, mashini zikafa, kwonka eriizooba mashini zaakora gye munonga, nitusikaninga ballot paper, tuverifayinga omuntu. Tumuhe akapapura aka meeya n'aka MP direct elect agyende akore ki? Agyende abuteere. Akakutano kahwire tikiine nshonga ahabw'okuba abantu baija baaba baine omwete kugira ngu MP waabo tibaramuteereire so nibo bariyo nibaronda kugira ngu nabo ku yaakubaasa kuza omu ishengyero akaabasakira bimwe omuri ebi ebi barikwenda nabo babaasa kubibaha so appetite bagiine nibaija omu bwingi. Aha ntebe y'obuny'ishengyero ahabwa munisiparite ya Ibanda hariho Peter Agaba ow'ekibiina kya NRM, Innocent Bakamuhara owa Independent, Sarapio Betungura owa Independent kandi Rashid Kirango owareetsire akaruuru aka akayemerezibwa akarekura. Eriizooba twateera akaruuru kaitu akaasazibweho ebiro 15 ahabw'okugira ngu wasimba oyo omwe ahari ba candidates baitu ekaba eri faulty so hati ku bamazire kururectifyinga eriizooba nibwo twateera akaruuru kaitu. Kandi nk'oku murikureeba twateera akaruru k'obusingye, abantu turn up ekiri nkye kwonka nomanya abantu hati bari omu misiri yaabo so nibaija at a low pace kwonka at least so far so good tihakabairemu obuvuyo. Oyihireho akaruru aka, nabwo okuronda meeya na ba kansara nako katerwa kandi aba haaba hesimbireho Johnson Kanyomozi owa NRM, Anselm Arinaitwe owa PFF, Deus Mulinde owa Independent hamwe na Gilbert Mukama nawe otaine kibiina. Abanyibanda babaire bampiire ebendera ya NRM kubabeera meeya Ibanda Municipality kandi already ekinkureeba ngu kyahweire. Already akaruuru nakasingire, nimutankwata kubi ngu nayerangirira kwonka nayerangirira accordingly okurugiirira akaruuru engyeri abantu ei bakampeerezamu. Akaruuru tikaine nshonga. Polling stations ziri calm, abantu bariyo nibaija nibateera akaruuru, security is there, the agents are there, if anything tihariho anything. Ahabw'eki kugira ngu there is total calmness. Nkabe ningira ngu ebiraruga omu karuuru aka, my fellow aspirants, starting from MPs, starting from kwongyeraho ba mayors, councillors, baikirize ngu akaruuru aka kaaba free and fair. Agaba. Agaba. Aha shaaha ikumi, akaruuru aka kaatandika kubarwa kandi abantu baine amatsiko ngu bwaza kusheesha, abasinguzi nibaza kuba baarangiriirwe. Butaano, mukaaga, mushanju, munaana. Amakuru aga gaashakwa Timothy Mushabe. Ikumi. Webare Timothy Mushabe. Ebyo nibyo byasiiba nibigyenda omu maisho omuri Ibanda kandi okubara akaruuru nakwo kukiriyo nikugyenda omu maisho. Eshaaha yoona nitwija kuba nitukuhitsyaho ebiraaruge omu kubara. Twashuuma omuri Sheema, okubara akaruuru omuri Sheema Municipality kuriyo nikugyenda omu maisho kandi kwaba okw'obusingye omu bicweka byona. Bamwe omu beesimbire baasiima enteeza y'akaruuru aka kandi abandi baareebwa barikwetomboita kandi hoona barikugira ngu nikiza kureetaho akaimukyero. Eriya niwe omukuza kutandika okorona nani nkureba omusha yakubuuza kandi yo ningamba nogu nonofa kinani. Wakamanya Eriya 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 mina yo nandi hariya nani. Amano ine machaho mutawuni. Charoshonga charoshonga. Omuntu twamuhunama twamureka and we have just keep quiet. This is a polling station and we don't want violence. Okay. But that is the only person who is just making. Who are you? Who are you? Eta unakuremera ugende. It is okay. Ukwate umuhanda ugende. No, Elia, Elia, for us not to want. It is only Elia. Elia yagira MTN nayitanga. Rukia. Bravo. Bravo. Nakalisa Rukia. Rukia. Kamwe. Rukia. Sheko. Rukia. Sheko. Bravo. Rukia. Bravo. Bravo. Tukabakugira aha bakuriya akabatabaza. Bravo. Kia. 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 Nakuyayo nkamusanzu Bravo. Kia. Umusazi Kia. aine kuba yagufi. Bravo. Kia. Bravo. Sheko. Bravo. Kia. Kishweko. Kia. Bravo. Bravo. Tunabuna. Tunabutano. Gatunamukaaga. Gatunamushanju. Gatunamunana. Gatunamwenda. Abinamukaaga. Abinamushanju. Bravo yaine 18 nka bisooka aine 20. Mwenda. 30. Gatuna kamwe. Gatuna bibiri. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Agana mwenda. Shanzu. Shanzu nemu. Shanzu n'ibiri. Ebyo nibyo byasiba nibigyenda omu maisho omuri Sheema kandi twaza kuhumuraho nitugaruka. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel eresura obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuherereza breakfast nk'akatogo, omeleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Biineyo na kyamushana erikutandika sha 6 z'ihangwe nibateeka enkoko, embuzi, ekyenyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi ekyokunywa nikigyenderaho. Hey! Manya biine oburaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast n'eyabusha biine rooms eziri self contained DSTV security erigye kandi parking neyemarira. Biine ebara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire oruguuto rwatora Katete ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel Rukungiri ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. orikuba ojwaire gye torikwetaaga n'okugamba. Aba Original Garments bareetsire empinduka omu kujwara. Nibajweka abashaija n'aboojo hamwe n'abaana na perfumes zoona. Baine suits ez'omurembe, ez'embaga, eza ofiisi, amasaati agagumire na T-shirts, empare za ofiisi hamwe na za casual wear, denim jeans hamwe na shirts, jumpers na sweaters ez'omurembe. Baine na shorts hamwe na belts enungi. Abarikwenda vests, boxers hamwe na socks eziri original, hikiirira aba Original Garments. Abashaija, enkaito zaanyu enungi eziri original, eza ofiisi, sneakers hamwe na flats. Original Garments nibashangwa aha La Grand Mall, Mbarara City, aha High Street, aha mwariro gw'okubanza, room namba ya kana, nooti 782, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti, na nooti mushanju nooti emwe, emwe mushanju, mukaaga nooti, nooti nooti. From the lush highlands of Ankole, Uganda, where the earth and the air nurture every seed, comes a coffee like no other. Each bean is carefully grown and handpicked by rural farmers, sustaining the land and empowering our communities. At Ankole Coffee Producers Cooperative Union, SEPCU, we bring you the perfect roasted coffee cup in a meticulous process from the roastery to your cup with a bold, aromatic, smooth taste. As you savor our finest flavors, our farmers and youth are empowered by SCPCU's community initiatives. Taste the difference of Ankole Coffee, a naturally bold product of SCPCU. For more info, call 800 300 533. Nuru n'omwanya gw'obuhuumuriro ogurimu obusingye kandi guboneire omuri Mbarara City. Summit Gold Hotel netuha oburaaro bw'omurembe. Buri kishengye kirimu DSTV, intercom na Wi-Fi. Twine za cottages, za gardens mpango ez'okukoreramu amagyenyi aga buri kika. Oine business meeting, reeta abantu baawe omu conference hall. Twine restaurant ekutebekanisa ebyokurya ebya buri muringo. Reero kyahika aha kukiiringa, baine ebaara erimu ekyokunywa eky'ekika kyona eki orikwenda. Ebyokwerinda byaitu bikyebembeire ebindi byona. Okubuukinga, teera 0754 20 86 36. Tushangye ahashungaine n'akatare k'Akatojo aha kashozi ka Biharwe omuri Mbarara City. Bumbeire Secondary School Day and Boarding erikushangwa Bumbeire, Bushenyi District ekwiniire obwegyese burungi kandi bw'omutindo gw'ahaiguru. Baine abashomesa abatendekirwe gye. Abeegi nibahikira aha idaara ry'ahaiguru buri mwaka. Ni rimwe omu mashomero agarikwija geebembeire Bushenyi District. Bumbeire Secondary School eine library na laboratory na computer lab zirikwemariirira ahabw'abeegi kandi ziri aha mutindo gwa Ministry y'eby'obwegyese. Bumbeire Secondary School eyehandiikiise na Ministry y'eby'obwegyese baine UNEB Centre Number. Emyanya ekiriho okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya kana. 2026. Kumanya ebirikukiraho, teera. Nooti 7 7 39 21 23 ogambe na Dayirekita, Mister Barahuka Denning. Manager, Ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara ka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe eshaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ayi bambe ninkukorera. Ayi Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Welcome home to entertainment. To Wi Fi everywhere. To high speed internet. To security. To first class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet, superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug slash WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi, omubazi gwaitu ogw'amaino ogwa ABC Dent na Fresh Up gubaire nigutuheereza kurungi munonga kubaasa kurinda amaino n'okwetantara okunuuka akanwa. Na hati, guma nookozesa ABC Dent na Fresh Up kwenda ngu akanwa kaawe kagume nikahuumura gye eizooba ryona. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Hikiirira za supermarkets n'amaduuka agakuri haihi okwetooroora eihanga ryona. ABC Dent na Fresh Up nigwo mubazi gwonka ogw'okurinda amaino gaitu. Hays Recruitment Experts Jobs Abroad N'amashemererwa maingi nitutabarusya abantu mwena omu mwaka musya ogw'enkumi ibiri abiri na mukaaga kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukinda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides na Aircraft Cleaners. Hays Recruitment niyo kampuni esingire ezindi zoona omu Africa okuheereza emirimo ey'obujunaanizibwa. Omwaka ogu tuherize ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano, okwehandiikisa n'okwabusha, free registration, aha mataagi gaitu goona. Esimu, 074 0 1 2 3 4 5 6 nainga 0 7 4 4 4 4 5 5 5 5. Omuzaire otafeerwa omugisha ogu, St Kaana International Secondary School erikushangwa kiromita ikumi aha ruguuto rwa Ishaka, Kasese, Kashozi, Butare, ryeine byona ebi omwegi arikwetenga kushongoka omicwe n'obwegyese. Eishomero ni mixed, boarding, O na A level kandi baine abashomesa abatendekirwe gye munonga. Nibashomesa Arts na Sciences, Computer Training, Agriculture na Farming. Baine stocked library na modern equipped Science Laboratories, eby'emizaano mbwenu bo bebembeire amashomero goona omuri Bushenyi District. Abeegi nibareebererwa gye munonga kandi school fees nizibaasibwa buri omwe. Registration yatandikire aha ishomero buri izooba kutandika n'akasheeshe kuhitsya omu mwabazyo. Teera nooti 775 84 14 18. Fear God and excel. Webare twakwakira ogundi omurundi. Akakiiko k'eby'oburuuru karugaho kayejunisa obwoma obwa Biometric Voter Verification Kits omu kuteera akaruuru k'okuronda ba Mayors ba Divisions hamwe na ba Councillors omu rurembo orwa Hoima. Enyimaho oburuuru bwona obwateirwe tibarejuniise bwoma obu ahabw'enshonga zabaire zitari zimwe na zimwe. Omu disiturikiti ya Hoima akaruuru kateerwa gye kandi ahu turikugambira ebi okubara akaruuru kurimu nikugyenda omu maisho. Abantu batari bamwe na bamwe nibo bakyeera omu kuteera akaruuru k'okutoorana ba meeya ba za divisions omu rurembo rwa Hoima ezirimu Hoima East hamwe na Hoima West. Emwe emyanya erikuteerwamu akaruuru nka Kyesiga Catholic Church hamwe na Bujuura embeera yaaba ey'obucureera kandi abantu baareebwa barikuta ebinkumu omu bwoma bwa BVVK. Fred Musinguzi omwe aha bateezi b'akaruuru yaagamba ngu abantu tibaija omu bwingi beitu ku akaruuru kaatambura omu busingye. Obunkuba nindengesanisa n'oburo bw'enyuma, enu abantu tibajumbiire muno. Abantu tibajumbiire muno, abantu bali mu byaro, abandi balinzire kwija obwire obweyongeireyo baitu norora nti tibafiireyo muno nk'obwabandize. Akaruuru kanu kali kurungi kusigikira Akaruuru kara kahoire turnout ekaba nfe, abantu baijaga omu omu, baitu akaire kanu abantu baizire omu bwingi kandi tihabairemu kavuyo koona nka kaba MP. Akaruuru kaba MP kakabamu akavuyo k'amaani. Eddie Kajura, omwe omu bateezi b'akaruuru omuri Bujuura omuri Hoima West Division yaatangaara munonga ahabw'enki obwoma bwa BVVK bwakora omu karuuru ka divisions kandi bwayangira omu karuuru ka Purezidenti. Kandi tukwekaguza ati, Ka niturora ebyoma bikora ejwire habwaki byayangira? Haiguru okwo niho twakubaire nitugamba niho bikolere ahansi kunu kiki? Nakusiima Ruhanga omu bukoma kwa kiro kinu, twikaire tutwerarikirize muno nitutekereza enamba tekwija kuba nungi, baitu nitwenda kusiima Ruhanga ngu abatakabetegereize ngu abantu abatukoma kiro kinu nibo bagenda kuba nibatukorra emirimo n'okutuhikyaho obuheereza oburukuhika ha kyaro. Gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto. Webare Ambrose Nuwagaba Katoto nitwongyera kukuhitsyaho ebirikugyenda omu maisho omu kubara oburuuru. Nituza kwakiira Ssenyomo Gideon ari aha Tare Centre eya Mbarara City ahi bariyo nibabarira oburuuru obwasiiba nibuteerwa omu myanya etari emwe n'emwe omuri Mbarara City. Ninza kumwakiira omu studio abaase kutuhitsyaho ebiriyo nibigyenda omu maisho. Gideon nakwakiira omu studio. Yes Gideon. Enshonga n'okubara akaruuru ahabw'okuba na munonga abantu baaza kuteega egi eshaaha turi omu shaaha z'agacencwire turi aha Tare Centre omuri Kamukuzi aha omu rurembo rwa Mbarara twaza kwakira Madam Violet atugambire okuruga akasheeshe n'egi shaaha embeera yo eriyo Nigyenda kutwariza hamwe. Madam Violet, ori live aha TV West namunonga omu mahurire gaitu agakyencwire. Gambira omunya Uganda namunonga omunya Mbarara City embeera eriyo negyenda eta? Aha zinu turi Hatari Center, musibire muta abakuru ba TV West, turi Hatari Center hanu Kamukuzi nkurinda results ziije. Ekyo nkaga nkahuura ngu abantu bange ba supervisors abari Kakiika aha division, Abantu boona babalemesize kuleta hanu results ngu bagenda zihindura I don't know but police security is taking care of that but hanu tulinzire the other centers are ok tubalinzire esaaha yoona bagenda kuba nibaleta results ezo tutandike tallying yaitu. Tutandike tallying yaitu. Nka Mbarara City okutwariza hamwe kuruga akasheeshe n'egisha ebintu byagyenda bita omu myanya etari emwe n'emwe nka returning officer nkiiwe aine okutu aha itaka. Amahoro agantungire, ebikaro ebimwe bibaire kurungi baitu ebikaro ebindi abantu bagerezeho kurwanisa BVVK machine. Mbagambirege machine egenda kukora mwahakana. So machine ekozere kurungi kyonka abantu abamu, ba supporters abamu, ba candidates abamu babaire nibarwanisa machine egyo. So tulinzire, ndi nkyalinzire report ezindi ezikuruga mu field tugya kuba nitubamanyisa ekigenda mumaiso. Yes. So far Nka Mbarara City namunonga bwisi ogu omuri wa TV West kutegeka egi eshaaha twine ba candidates bangahi namunonga kuruga omu divisions zitari zimwe na zimwe kandi akaruuru ka security na na BVVK machine byagyenda bita? Twine twine ba candidates mwenda, ba candidates bana mu North na ba candidates bataano mu South. Okoma kurubasire kurungi na machine zikozire kurungi. Buri muntu agenzere kukoma aja kutugambira ngu machine ezo zikozire kurungi muno. Yes, so turinzire burinde ebikuruga mu field. Tubairemu na challenges ha machine abantu abamwe batagenda but ebikaro ebihikire machine ekozire kurungi era egenda egenda tuha ekisisani ekihikire abantu baingi abakomere. Mbwenu omuntu in terms of percentage pass omuntu nabaasa kugira ngu machine zakora ekicweka 99 ahari kikumi? Ha tinkusobola kumanya esaaha zinu nja kumanya nfune report. Omuri wa TV West mugambe akagambo kawe kamuheru. Tulindirire kandi nkusaba. Muleke abantu baitu balete results atali center kuko obusawo handi hona alibabalira results okuya atali center leka balete results omwani mwenda muzisendekereze mpaka hanu they are allowed to by the way muzisendekereze mpaka hanu tugenda kusoma ebigenda kuba bira DR form busaho ekigenda kuhinduka so tulinde mirembe buli kintu kija kuba kurungi. Omwanya ogu wagamba nibasa kusendekyereza abaine kuba omu mwanya ogu namunonga omu tally Tally centre egi center. rwagati nibo bantu Buli ki? candidate aikirizibwa ba agents babiri so buli candidate oba oli kansala oli me buli candidate ba agents babiri so osobola kutunga ba agents bayo nibagamba nibaija as long as they have their tags na appointment letters zabo nibasendekereza results ezo mpaka hanu nibaija niba witnessinga ekigenda mumaiso. Ssenyomo Gideon nigo maziina y'omuri wa TV West namunonga aha kutwegeta egi eshaaha twine returning officer w'orurembo rwa Mbarara twine polling stations bishatu itaano kandi omuri ezi Tegyereize na munonga ezaruga okwo omu myanga ebitarimu n'emwe, twine North Division, South Division, okuzigaita kurangirira omusinguzi. Omusinguzi naaza kuba ariyo yaagamba ba candidates mwenda kwonka omu ba candidates mwenda nibendamu abantu babiri, omwe ahabwa North ondiijo ahabwa South. Omwanya ogu nindeeba twatungaho na n'abandi na munonga nimbaasa kweta ba agent ahabw'okuba tinkareebire candidate nawe naaza kwongyera kugaaniiraho nabo na munonga batugaaniirire okuruga akasheeshe n'egi shaaha bo. Kabakama na Nishabamba bashutami rwagati tugye ebigambo bibiri bishatu bitwaganira tu live aha TV West na munonga iwe omwanya ogu wija nkoha? Tagira na n'amaziina. Nibanyeta Akoragye Edwin Baryabigamba ndi omunyabiharwe kandi ndi ow'omu Mbarara City North. Nyowe nyijaho nka biri nahagira omwe omu besimbire Mwami Kyarwisho. Kandi naija kureeba ekirikugyenda omu maisho. Tugambe akaruuru kuruga akasheeshe n'ekishaaha ebintu noobireeba ota okutarizamu? Kuruga akasheeshe kuhika ekishaaha oburuuru bwagyenda gye. Nitwenda kusiima aba security agencies, police, UPDF, Uganda Prison Service, boona ab'ebyokwerinda twareebaho ab'okutaahirira. abaronzi kugira ngu habamu enshonga zitari zimwe na zimwe. Kandi nitwenda kusiima aba Electoral Commission na munonga okuteeza obwoma, obwoma bwihamu doubt kugira ngu abantu baaba nibareeba omuntu owa nateera it was minimized, okwiba kwaba minimized. Okwihaho next time ekikuteekwa kwongyerwaho okuguriirira abaronzi omu mihanda, abateezi b'akaruuru kubura omwete kugira ngu omuntu naagira ati obanze ompe esente naaza kuteera akaruuru omanye ompeho transport ahabw'okuba n'obujunaanizibwa bwa buri munyaihanga kuronda omwebembezi. Turn up y'eri izooba yaaba nyingi ahabw'okuba abantu ba nibaronda abantu baabo abu barikumanya kandi abakumanya ngu nibaza kubahwera ekikutaanana n'obundi oburuuru obu tube nituteera obundi obw'okuba bushanga hariho munonga. Hati aba nibaronda bati ab'okubakorera abu batwire nabo kandi turn up yaaba mpango. Ekindi kuherukayo n'okugira of course nk'oku naanagambire next time n'okureeba ngu Electoral Commission yaatamu amaani omu ku sensitizinga ninga omu kushomesa Civic education aha bantu abaingi tibarikumanya ky'okukora. Tibakumanya ahabw'enki nateera akaruuru. Nikyo kikukanisa n'okugira ngu omuntu yaaza kuteera akaruuru bagire eki babanza kumuheereza atakumanya ngu n'omwoga gwe n'obujunanizibwa bwe. N'obugabe bwe ti bugabe kyonka kureka n'obujunanizibwa. Actually omuntu otarikuteera akaruuru bashemereire kuba nibamukoma ahabw'okuba Naaba naahekyera eihanga. Eihanga ku ririba ryataho ngu niriza kuronda abeebembezi, iwe ekirikugira ngu toshemereire kuronda niki? Ku oreebire oreebire obu turugireho, abantu oku bakuteerera abantu okakataho akabokisi, we naayenda omuntu kananka otari na ha ballot box ateere akabokisi ake ahandiikemu eiziina rye. Ekyo kiine ekikworeka eki abantu bashemereire kukishomamu. Ekindi n'okureeba enamba y'oburuuru kugira ngu invalid votes nizikiza abantu baingi. Hati nk'omu ihanga ryona ow'ekitinisa president ku yasingire hakurataho nup hakurataho invalid. Invalid kushanga neyihayo oburuuru emitwaro 20 nikiba kandi hakabaho UPE abantu boona bashomire bashomire ekikureetera abantu emitwaro 20. Etarikumanya eky'okukora kuteera akaruuru ngu neeteerera abantu boona bashatu boona abeesimbire nainga neezaho eteeraho etaho omuntu waayo owaatariho nainga boona ebashazamu nainga bahandiikaho ekigambo nainga akiteerera ogu oriya amucumita omu maisho. Nikiba nikimanyisa ngu hariho enshonga ei gavumenti eshemereire kutwarwa omu karuuru aka ei gavumenti eshemereire kutamu amaani. Kwonka nk'eriizooba ninsiima Mukama. Na n'abateezi b'akaruuru na munonga aba Mbarara City North baateera gye oburuuru bwabo. Ninsiima securite yaarinda gye abantu. Ninsiima Electoral Commission yaijaho kare kandi ebyoma byaitu ebingi byakora apart from a few places obu waaba noshanga candidates bonka nibataahataaha omu baronzi. Kwonka ku hakuba hatarimu nshonga za ba candidates kutaaha omu baronzi, abaronzi baayerondera abantu abu baaba nibenda. Omurimo wa TVS ogu n'omwami Akoragye Edwin n'omunyamahurire, panelist, ebintu nabigamba nk'oku biri. Aha mukono gwangye ogundi nyineho kansara Mushawamaani nawe n'omwebembezi ari omu mwanya ogu nakwongera kutweyanjura atugambire amaziina gye kandi akarora okuruga akasheeshe na nyentsya bwanyima y'emyaka etaano Electoral Commission ehinduremu ki? Webare munonga nabaramutsya mwena abareebi ba TV West. Banyeta Taremwa Ronald Bamuhayira, ndi kansara omu City Kanso ya Mbarara kandi na West ngarukire nka kansara kujwekyera abakozi ba Mbarara City. Eriizooba tusiibire omu karuuru k'okuronda abeebembezi aha divijoni yaitu kandi akaruuru kagyenda gye kwiha omu kasheeshe. Niinyenda kusiima Electoral Commission ahabw'oku eriizooba kukozesa BVVK machines ninga obwo obwoma obw'okuteeza akaruuru ahabw'okuba bwareeta akaruuru kaateerwa omu muringo oguhikire, ogwa mpora, ogwa gutarimu rwanju, ogwa gutarimu kunyurirana, tihabaho enshonga nyingi ez'okugira ngu aka akabokisi baatamu oburuuru, ebya ballot stuffing eriizooba tibyabaho bingi kandi kyareetera n'akaruuru kaateerwa omu bwire obu baataireho eshaaha. Buzima polling station zoona zahwa gye oyihireho enjura kugira ngu emyanya emwe ey'akasheeshe yateganisamu kwonka ahandi akaruuru kakagyenzire gye kandi na turn up buzima eriizooba yetari kubi. Ekindikwenda kushaba maybe wagira ngu eki barahinduremu obwoma obu obubaresire N'oburungi munonga. Nambwenu emyanya enyingi ekafeerwa ahakuba kwiha enyima bubaire butakakozire nk'owaitu bwakorayo eriizooba. Kwonka experience yaaba nungi munonga, ekishushani kyaba kirungi, omuntu yaanaija atamu ekinkumu kye kimanyisa ngu ogwe wenyine owateera akaruuru niwe. Kagamba ngu iwe waarabamu ninga iwe waarema. Oteera akaruuru, batamu akaruuru kaawe okateera. Bakiheza kukateera baaza kugaruka kukabara, bagaruka bakarabyamu kureeba ka nikwo kaateera. Hati ekyo nikimanyisa ngu eiraka ry'abantu ryakora, ryaronda omwebembezi ahikire. Mbwenu niinyenda kushaba gavumenti omu myaka eyaaza kuzaho, akaruuru aka tukoganaizingira aha tekinologye ahabw'okuba hati turi omu bintu by'omurembe. Nambwenu kuri noogira ngu k'okuheza kukateera waarabyamu, speed kagyenda kebara hariya kaija aha direct kaija aha direct nka hati ahu turi aha tare center ngu obwoma bwambuguma mbusindika ebintu byambe biba birahukire ebi ebya manual eby'empapura bikarugiraho kimwe eby'akacumu byona ebintu bikaba electronic twagiire omu murembe ogwa kompyuta ekintu buzima kibe ekya kompyuta kigyende gye. Nibanyeta Ronald Taremwa Bamahira kansara wanyu ahari Mbarara City Council. Enshonga n'ez'akaruuru tikiri aha Tale Centre aha omu rurembo rwa Mbarara. Madam Violet yagamba aha nshonga y'akaruuru na munonga okuri omu divisions ezindi na munonga niinyija kukwija na munonga iwe omuri wa TV West asa kutwegyetegye amazina ni Ssenyomo Gideon turi Kamukuzi enshonga n'okubara akaruuru. Akaruuru kateirwe omuri Mbarara City North Division na Mbare City South Division. Ahabwa North Division abantu batano nibo besimbire kandi omuri abo Kandi omuri abo twinemu Omwami Job Mugabe niwe akwatire ekibiina kya nrm ebendera nayenda entebe y'obwa meeya. Twine Asiimwe Ntenje owayizire nka independent nawe nayenda entebe y'obwa meeya. Kandi nk'oku naakugambira, nitwija kuguma nitukutsya ebirikugyenda omu maisho okuhitsya obu akarooro ako karaarangirirwe. Twaza kuhuumuraho, nitugaruka. The management of Plus 2 High School in Bushenyi informs the parents, the learners and the general public that first term 2026 will commence on the 10th of February 2026. The office is open from Monday to Friday for those that wish to seek admissions in Senior 1, Senior 2, Senior 3 and Senior 5. The school is located in Nyakabirizi Bushenyi district. For more information, please contact the head teacher on 0772 006 426 or 0703 069 869 or you can call the MD on 0782 489 111. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki k'eri aha mutindo Katooki ka. Okuruga eri izooba abantu bangye tibarigaruka kugira enaku aha mutima, baryaguma baine amashemererwa, ahabw'okuba naatongoza eky'okunywa kisya ekya katooki, mugume munywe ekyo. Katooki katooki eine obunuzi bwayo Katooki katooki k'eri aha mutindo Katooki katooki eine ekihama kyayo Muhuute katooki niyo eri aha mutindo. Katooki Alcoholic Drink enuzire kandi terikureeta hangover. Neekorwa aba Kabiriti Foods and Beverages Company Limited. Otakahikize emyaka 18 otanywaho. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ningashi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBITEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine In Service, Pre Service hamwe na Short Courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 9 51. Obwengula obulabika obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungiya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owa zi siiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Na hati tokaikiriize ngu Rick ashemereire kutandika kwega? Hati shi orinzire ngu abanze yaamera oruju? Ahari Aliana Junior School twehaireyo kutebeekanisa n'okwegyesa omwana waawe, tukamushomesa kandi tukamugunjura kurungi. Twine nasare na purayimare aha mbuga nkuru z'eishomero, Rwebihuro Cell, Korano rya Tawuni Kanso, Mbarara City. Abashomesa baitu n'emirya, abaana nibareebererwa kurungi kandi eby'okwerinda bimemiize enshonda zoona. Nangwa n'ebishare by'eishomero nibibaasibwa buri omwe. Okwenda kumanya ebirikukiraho, 0767 99 27 87 na 0746 93 78 91. Aliana Junior School, a great start. Empowering girls of today and tomorrow. Welcome to Kibura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. On the foundation of the Anglican faith, our school offers a supportive and inclusive learning environment where girls can grow, explore, and discover their full potential. From academics to arts, sports to leadership, we provide a holistic education that prepares our girls for success in all aspects of life. Apply now and empower her to become the woman of substance she is meant to be. With courage, we march to progress. Contact 077 693 1113. Cuncumura akaboozi komorora akaboozi Cuncumura akaboozi otuntumure stress Tuntumura oburwaire okomorora akaboozi Oshemeze omu wife oshemeze omu husband Komorora ekyokunywa ky'akaboozi multivitamin drink kikutaasya omu nsi y'amagara marungi. Nikikuyambaho kwigura emisi, kireeta amaani masya omu bashaija hamwe n'abakazi n'endiijo migasho. Kwata Akaboozi Multivitamin Drink otuntumure ekihuubaaro na stress. Ekyokunywa ky'Akaboozi Multivitamin Drink nikikorwa aba Akaboozi Health Products Limited, kihamiibwe UNBS kandi kiriho omu bipimo bya millilitres 320 omu duuka, supermarkets hamwe n'emotoka z'Abakaboozi okwetoroora eihanga ryona. Okushuubura n'okumanya ebirikukiraho, 0702 15 81 01. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi hamwe n'obuzaarisa? Bugongi College of Nursing and Midwifery neyeta abo boona abarikwenda kutandika kushoma obunaasi hamwe n'obuzaarisa kwija kwehandiikisa aha ishomero Bugongi omuri Sheema. Itendekyero eri rikatandikwa 2017 kandi n'ery'okureeberaho omu by'okushomesa abanaasi hamwe n'abazaarisa ab'omutindo gw'ensi yoona aha rurengo rwa satifiketi hamwe na diipuroma. Nitwegyesa abeegi baitu okutaho empinduka omu by'amagara kandi twine na za laabu ez'okukoreramu practicals hamwe na library ez'omurembe. Otafeerwa omugisha gw'okutunga omwanya gw'okushomera ahari Bugongi na College of Nursing and Midwifery. Kumanya ebirikukiraho, teera nooti ibiri nooti nooti, kyenda, 25, 34. Cornerstone Junior Academy, located in Biharwe and Mbarara, a day and boarding school, offers a unique blend of academic excellence with a holistic child development from nursery and primary. We provide both national and international curriculum, developing all our pupils' talents through extracurricular activities and more. Registration for all classes is ongoing. Enroll your child today by visiting our campus today on Igongo Hill, Biharwe and Mbarara, or call 0706 944 519 or 0781 159 421. Cornerstone Junior Academy, where quality meets elegance, soaring to greater heights. Shuku Vocational School erikushangwa Shuku Town Council omuri Sheema baakureetera obuheereza obw'eby'obwegyese bwa siniya obw'omurembe. Manya baine eishomero ry'omutaano ery'aboojo n'abaishiki nibashomesa Arts hamwe na Sciences O na A Level kandi baine Day hamwe na Boarding. Nibaha bursaries abaana abaine etaranta hamwe n'abo abarikukora gye omu kibiina. Baine fully stocked library, computer lab kandi tiimu yaabo y'omupiira. Uganda eine omukago na Crystal Palace eya Bungyereza. Shuku Vocational School ebishare byayo nibibaasikira buri omwe kandi baine abashomesa abatendekirwe gye. Reeta omwana waawe agunjuke. Teera nooti 72 69 0 52. Shuku Vocational School, education for prosperity. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. St Julian High School Gayaza twiniire omwana waawe obwegyese bw'omutindo okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga ahabwa Arts na Sciences. Abeegi nibagobera omu laboratory yaitu erimu buri kimwe na library y'omutindo erikushongyera abaana okuhika kurungi ebigyezo. Twine n'emishomo y'eby'emikono ahu abeegi barikwekwatiramu bakatunga okumanyiira hamwe n'emyoga y'okwebaisaho. Manya Music, Dance and Drama hamwe n'eby'emizaano nitubitaho esira okureetera abeegi okuguma baine amagara marungi n'okweyesiga. Ebyombeko byaitu byombekirwe kurungi okurinda gye abeegi n'okubaha omwanya gw'obugwagye gw'okushomeramu kurungi nk'abari omuka. Turiyo nituhandiika abeegi okuruga omu siniya y'okubanza okuhika omu siniya ya mukaaga. Teera esimu nooti 7 6 55 0 9 13 ninga 0 747 0 5 30 07. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah yo, baby dondolo. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial star 100 star 21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Start something new, something uplifting, something so effortless and golden. A thirst quenching burst of sweetness and multi flavor. So rich and full of memories. It's 100% taste, zero alcohol. Try it, savor it, feel it elevate every moment. Sip after sip, gulp after gulp. After all, life's about turning ordinary thrills into golden chills. Start something malty with the new Evervess Malt Apple and Pineapple. Try the burst of sweetness and malty flavor. It's 100% taste, zero alcohol. Available in a shop or supermarket near you. Evervess Malt. Make every moment golden. Evervess Malt is from the makers of Pepsi Cola in Uganda. St Michael High School Rugazi n'ishomero rirungi ery'omutindo kandi riri kwesimisa. N'ishomero rya gavumenti ahansi ya USE rirya musinje gw'ekereziya n'erya day na boarding, niryakira aboojo n'abaishiki, nirishomesa science na arts O na A level. Biine library y'omutindo, computer lab ninungi erimu buri kimwe, classrooms ezirikumara kandi ez'omutindo. Nibashomesa barikuta omu nkora nka curriculum ensya oku erikwegyesa. Biine projects nk'orutookye, okuriisa embuzi, empunu, kandi omu by'emizaano tihaine orikubingana aha district. Abashomesa batendekirwe gye. Ebishere by'ishomero nibibaasibwa. Bashangye Rugazi, Rubirizi, ninga bateerera aha simu 0 7 72 88 22 30. Metropolitan International University, a multi campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Hey! Makobore High School Rukungiri eri n'eishomero ery'aboojo bonka eri barikushoma barikuraarayo. Baine O na A level, nibeegyesa Arts na Sciences, baine kompyuta na Science Laboratories. Buzima abeegi boona nibahikira ahaiguru, administrators na staff n'abahangu batendekirwe kurungi. Eishomero riri aha musingye gw'ediini kandi abeegi boona nibeegyesibwa emicwe, nibareesibwa kurungi, eby'okwerinda biri gye. Hey! Makobore High School n'eishomero eririkukunda eby'emizaano nka football, basketball, volleyball, handball, oteebirwe n'ebya music, dance and drama. Makobore High School twehaireyo okubaasa kushomesa omwana w'omwojo akaba ow'omugasho nyentsya. Nirishangwa Rukungiri Municipality aha mushozi gw'obureeberezi obwa North Kigezi Diocese oburikwebemberwa Bishop Onesmus Asiimwe. Mureete abeegi emyanya etakahwireyo, motto yaabo ni Ascendimus. Ebirikukiraho, teera nooti mushanju nooti emwe 65 nooti ina 53 nainga nooti mushanju mushanju itaano 67 49 73 nainga nooti mushanju munaana ibiri 66 54 40. Webare okiri naitwe aha TV West twongyera kukuhitsyaho eby'okuteera akaruru oku byasiiba nibitambura omu myanya etari emwe n'emwe. Nituza kuza omuri Bushenyi okuteera akaruru k'abeebembezi b'endembo za munisipaliti omu disiturikiti eya Bushenyi eriizooba kwagyenda kurungi omuri Bushenyi Ishaka munisipaliti. Ekitongore ky'eby'oburuuru aha murundi ogu kyakora obucwika eihembe okureeba ngu akaruuru kateerwa omu bwire kandi kateererwa omu mazima n'oburingaaniza. Omuri Bushenyi Municipality nk'emyanya endiijo, nabo okubara akaruuru kwaba nikugyenda omu maisho kandi ab'eby'oburuuru baahamya ngu eizooba rya nyenkyakare boona abaraarabeho nibaija kuba baarangiriirwe. Okuteera akaruuru kw'abeebembezi b'endembo za munisiparite omu disiturikiti ya Bushenyi eriizooba kwagyenda kurungi omuri Bushenyi Ishaka munisipariti. Byakora gye munonga hati byagyenda gye munonga titwakagiziremu kizibu kyona. Turn-up abantu nibaija omu bwingi bakyejumbiramu eky'okuteera akaruuru, abantu mbwenu n'abahagizi baija kuteerera abantu baabo. Yayeyongyera okukira ey'akaruru ka LC5. Nikimanyisa ngu abantu nibakumanya obuheereza bwabo ahu buri omu munisiparite omu kandi nyine amatsiko ngu aha muheru gw'eizooba akaruru nikaija kuba kari akangye ahabw'okuba ahu ndikuraba na hati ndeeba abantu nibampeereza za jaamu. Nibanyendeza gye. Byaruhanga yaagaruka yaasiima abateezi b'akaruuru ahabw'okwija omu bwingi aha murundi ogu okukira obundi buruuru. Nindeeba okuteera akaruuru kari gye oihireho ebyoma byabyenda kututeganisa kwonka byiza byatereera ahandi titwine nshonga tutegyerize kuteera akaruuru kaitu tukakategyereza bakakarangirira. Ebintu byona nibigyenda gye kuba aha kereziya mbwenu akaruuru koona kagyenda gye titwine kamugano. Entebe ya meeya eyetsimbirweho Richard Byaruhanga owa nrm otwire omu ntebe, Mucunguzi Evarist obaire ori sipiika we, Kamugasha Jackson Deo ayebazibwe Kacuncu owa nup katutegyereze ebiraarugyemu. Okwongyerera abu naabaire naakozire waayetooroorwa nikyenda na mbwenu hati oze aha street egi abandi mperiire nibeeyeterera etaara ezo. Zaho etaara ezo niinye naazitaireho nabo bongyereireho kataho nabo baayongyereraho street ey'omu maisho niinye naazitaireho emirimo yoona ey'omu town egi ey'eishaka na koransi egi byona ebingi niinye naabitaire mbwenu nshangire ngu niinyenda nyongyereho municipality yaitu ebaase kubonera munonga. The process akaruuru it is a sham aka tikaruuru kureka kuruguruka nkoku bakuba bari omu fundraising bakagira ngu owenkoko enkoko neyomutwaro emitwaro ebiri owemitwaro eshatu yagitwara nakaruuru ko kwakari owaine sente nyingi niwe yatwara akaruuru so ebiraruga omu karuuru omu koona tu expectinga positive results aa kwakuryogora. N'akaruuru k'eriizooba tiba tibyatambura gye. Buriya hakagira abantu baingi kwonka ekyareetsire abantu baingi esente zikaba ziri nyingi. So nyowe nindeeba akaruuru aka kagubiire omusuuburo. Sente ku zaabaire ziri nyingi n'abantu baaba baingi. Hati sente ku zaaba nkye n'abantu baba bakye. Gashakwa Abraham Muganzi na Ben Muhoozi. Mwebare abanyamakuru baitu kandi nitugumizamu n'eby'oburuuru. Lieutenant Joe Walusimbi ori Resident District Commissioner wa disiturikiti eya Kasese yaahamya ngu okuteera akaruuru ka ba meeya kwagyenda gye omuri Kasese Municipality. Oburuuru obwateerwa omu divisions ishatu eya Nyamwamba Division, Central Division hamwe na Burembya Division kandi abantu bana nibo baaba beesimbire aha ntebe y'obwa meeya abarimu Joel Matsika Kateeba ow'ekibiina ekya Rwangisiriza, Jacqueline Bwenge owa Nup hamwe na Chance Kahindo owa FDC hamwe na Saidi Muhindo Kisuki owa PFF. Emizaano yanyu egyo we wenda kugwa mbuza. Today's turn-up has slightly increased compared to the recent concluded elections, specifically for the district chairperson. And according to my own assessment as candidate Muhindo Saidi Chisuchi, I am seeing that people would want to see a mayor or a leader of their town who has the programs that contain all potentials to address the issues that are. Really, when I see victory, I have a very good plan for the entire town, more especially introducing a scholarship to cater for the vulnerable families or members from the vulnerable families who have not gotten chance to access education. And this will be put in place, and I have hope that members of the community will benefit from this program of mine. Tusiza nnyo mbeera tewali kikyuse ne kati era bwe tukikoze okuva ku ka pulezidenti LC5 n'akaana k'abameeya tugezezaako okukuuma abantu tulabe nga tewali muntu anyigirizibwa buli side nakakasa nti buli ludda lusiimye. Akalulu ka leero tekabadde kabi okuggyako nti turn-up tebadde nnungi nnyo naye nga tobadde kulwana twabadde kukola ki tulindiridde okulaba ebinaavaamu. Kino zaba nizihika saaha ibiri n'edakiika itaano naaba ninteekamu rundi ninkoma akaruru kange aha polling station eya Kigoro St Andrew mu Rukoki ward. Nambere twaba turi turn-up nyenkyakara aha saaha nk'emu n'ekicweka aho turn-up ebeire ekyari nungi habwokuba obu nibaseera abantu 10 abakusayininga rundi kuwitnessinga ebintu ebi bareeta enamba yabeeroho already yabeeroho yokusaya kuwitnessinga ebintu ebya Kasese municipality titwine amaizi amarungi n'amabi gona tigaroho abataka nibabonabona kusomba amaizi ekiro bugakuba geizire nomara nk'ebiro bibiri bisatu amaizi gatakaijaga. So nyowe obwembembezi bwange nibwija kurora ngu twarora nk'oku twakoragana n'aba National Water and Sewerage Corporation kurora ngu baakanyisa tanka ez'amaizi zaahika aha bantu. Webare kandi nitugumizamu n'eby'oburuuru nitwenda kugaruka omuri Kabale tukareeba eby'okubara akaruuru oku biriyo nibigyenda omu maisho. Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam Sentaro Sentaro Sam Sentaro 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 Sam Webare kandi nitugumizamu n'okworeka ebirikugyenda omu maisho. Nitwenda kweyongyeza Ssenyomo Gideon kandi nk'oku twaba twamureebire ari aha Tare Centre eya Mbarara City ariyo nagyezaho kutworeka ebiriyo nibigyenda omu maisho. Ninza kumwakiira omu studio ayongyere kutworeka ekiriyo nikigyenda omu maisho n'okubara oburuuru ahi bwahika. Ssenyomo Gideon nakwakiira omu studio. Yes Ssenyomo. Ahandi nka omunyakibiina okuruga akasheeshe n'egi shaaha akaruuru kagyenda katokeera mutandika orikweyanjura munonga omuri wa TV West. Amaziina kanyikirize Aaron Ikara. Oh, chairman wa NRM wa Mbarara City North Division. So akaruuru aka okutwariza hamwe eriizooba n'obu karaabe kaagwa nka surprise because tukaba tutegyereize kukozesa mashini omu karuuru kariya Aka president na n'abanyishengyero. Aka president na n'abanyishengyero so tizabaasa kukora gye obwire obwo so kuhikizire announcement ngu hariho mashini eriizooba abantu yaaba nka surprise buri omwe actually buri omuntu yaaba nayenda kureeba mashini oku erikukora na nanye kenyini so oba kutwahikaho mashini ezi nareeba nikora gye munonga. Ekyokubanza zaaba ziri speedy wanuhikaho esikaninga hariya akaruuru otaho ekinkumu negamba success success speed speed kandi na n'omukubara aha muheru sibiika abaana bakagarura byakasikaninga nayo eka nka yaaba success so ndeeba kyaba kirungi twaba nituteekateeka ngu nihabaasa kubamu nka delays kwonka tihabamu delays machine egyo yaaba eine obwira so kandi akaruuru mbwenu abantu baija ahabwa machine abantu bagiramu nk'okwikiriza ngu kaaba ak'amazima so omu myanya emwe n'emwe abantu beberarikiriire ballot stuffing ogu yaaza kutamu obupapura niki but aha muheru gw'okukozesa machine Habamu confidence abantu kwikiriza ngu akaruru n'akamazima. Nambwenu nyowe ninteekateeka ngu orasingye akaruru k'erizooba naaza kukasinga omu mazima both sides in north ei naaba ndi munonga na south. Okompeyaringira n'ezindi complaints ezibaire ziriho aka today ninteekateeka ngu okwetomboita nikwija kuba kukye. Of course nk'akaruuru noomanya tihariho kwikiriza ngu baamusinga ogu naareeta eki ogu naareeta eki kwonka finally ningira ngu obu baraarangirire abandi nibaija kukonsidinga nibaija kwikiriza ngu baabasinga ahabw'okuba mashini zaakora from morning up to the end. Emyaka etaano akaruuru kanu nikaija kugarukamu bwanyima y'emyaka etaano. Bwanyima y'emyaka egyo etaano okaabaire nooyenda Electoral Commission eterezemu ki nari etebeekanisemu ki? Right now na challenges ezirimu ninga ebitukutunga hati omu Electoral Commission byenyini tibya Electoral Commission. Nyowe nka chairman wa party nindeeba kandi ebingi nibiruga omu primaries because nokimanya ngu Mbarara City we are, we are NRM. NRM nka 99%. So Ebyo ebingi obutaikirizana, okwija independence bingi, competition zikaruga omu bitaragyenzire gye omu karuuru aka primaries. Ninteekateeka ngu nrm ku erateekateekye akaruuru akagarukaho coz twine sec members barungi abu tutaireyo, nibaija kupuraninga gye akaruuru karungi ka primaries katureetere katureetere kariya aka final. Katagira kunyororana kuhango munonga. So nyowe nikyo ndikwapiringira ngu nrm party this time yaaba nepuraninga akaruuru k'omugongo tukaba nituteekateeka ngu nikaza kuba fair kwonka nako still kabiitinga register ahabw'okuba abantu bakabaija ba overwhelminga polling stations oshanga register zitakora ahandi. So ku baakuimprovinga primaries then finals eza EC tikwija kutunga buzibu bw'amaani munonga 2031. 2031. Omu wa TV West amazina ni Ssenyomo Gideon na munonga yaasa kutegeta egi eshaaha enshonga n'eyakaruuru akaruuru akateerwa omuri Mbarara City Division na tugamba division tugamba Mbarara City South Division na Mbarara City North Division naza gamba nitwe ni chairperson w'ekibiina kya NRM awa Mbarara City North Division Aha mukono gwangye ogundi nyine Omwami Buyondo, ogu nawe araba omu karuuru aka. Nyenda tugaane na munonga twaza omuri division yeye atugambire ebyo byagyenda bita okutwariza hamwe. Buyondo, live aha TV West. Webare munonga osiibire ota sebo. Akaruuru twakarabamu kwonka kakari ak'obuzibu bw'amaani, kakari ak'abamahe, deployment, kubinga aba agents baitu mbwenu yaabitoorobi. Omu division eha egyo? Katete ward. Katete ward. Katete ward. Twaronda akaruuru tukakashaba twakashaba kwonka kaza kukatuhereza like Katete Central bashukamu amahe shaaha nka mushanju ba agent boona babashohoza mbwenu byabitorobi every polling station eine amahe mbwenu nka akaruuru ka division kugira amahe deployment zoona zikahwayo really kwonka nitushaba Ruhanga Atwije atukorere enteekateeka Ruhanga atuhinduriremu aka akaruuru k'amahe. Karugemu tuze omu karuru ak'obusingye. Tugamba aha byoma aha bwoma bwa BVVK Yeah, obwo obwo wabureebaho? Obwoma nabureebaho bwa buri on and off. Ogira buti kandi na n'enjura yatuteganisa. Omu kasheeshe zaaza eshaaha nka zingana? Nibaasa kuba nibaasa kugamba omu kasheeshe kumbe owaanyu yaatandika. Kuruga shaaha ishatu kugyenda mpaka omu shaaha nka itaano obwo akaruuru katuteganisa ahabw'enjura kwonka hasigara kagyenda gye. Twakasingura tutegyereize baturangirire aha baaba batabikwatsiremu obwe manya nibabikwatamu gavumenti yaitu nogimanya gamba ngu kandi oba ori omutahuusi nibenda baasi ya global kwonka zoona ni baasi mutwikirize twena tube ba driver nituza kuvuga gye baasi zaitu kandi abantu nitubatwara nitubahitsya gye mpaka Ruhanga atuhaire omu magara g'ensi. Kyabaho bakakurangirira nk'oku wagamba ku tibakakurangiriire noyenda kutandikira ahari ki? Kyabaho bakandangirira, niinyenda kubanza nasiima abantu abampiire abampa akaruuru. Mbasiime, mbakorere obugyenyi, naheza ngyende aha mirimo ya bakansara ei bashemereire kukora. Naheza kusweyaringa in, ntandike kuteboringa, kulobingira abantu bangye ba Kateete ward, kutandika kubashakira. kunywana, enguuto zaitu bazikore n'ebindi n'ebindi kwonka nituza kuheereza gye eihanga ryaitu n'ahu turikuruga. Wasiga ori oha? Buyondo Moses, current councillor. Ekya current councillor tinkakikofaminga egyo eshaaha kuba Madam Violet akakigambire kwonka nka TV West itwe amaisho tugaine omu mwanya ogwo kuhitsya aha shaaha eri ey'okurangira. Na munonga akaruuru aka twagamba munonga ahabwa Mbarara City, ahabwa North na South, kwonka omu districts eziine municipalities akaruuru aka niko kaateerwa. Twaba nitugamba districts eziine municipality twine Sheema municipality erizo yaateerwa, okwe twaba twineyo Michael Atwakiire atuheereza buri kimwe ekikufa okwe. Omuri Ntungamo twaba twineyo Elias Rutugusa, omuri Ntungamo municipality okwo nayo baateera. Bushenyi Ishaka twaba twineyo Ben Muhoozi na Abraham Muganzi nabo batuheereza ebirikukira ahari ebyo. Kabale twineyo Nelson Ahimbisiibwe abasiiba aha TV West mwanimanya ebirikufa omu mwanya ogu. Kisoro twineyo Kate Atuzaarirwe nayo yaaza kutuheereza emyanya egyo na munonga aba municipality. Twaza Ibanda kandi Ibanda eriizooba yaaba ey'omutaano ahakuba baaba baine akaruuru ka municipality baine n'akaruuru k'omuny'eishengyero ahakuba akaruuru k'omuny'eishengyero omuri Ibanda noomanya obuhwire. Bakaija Electoral Commission ekaija yakoramu enshobi yaretamu symbols candidate omwe yatunga symbol eya candidate ondiijo kandi akaruuru aka kagarukwamu eriizooba. Twaza omuri Kasese Gilbert Muhanguzi yaaba natuheereza buri kimwe nitwongyera kumusiima. Twaza omuri Kasese omuri Kasese nayo Gilbert Muhanguzi yaaba na coordinatinga omwanya ogwo then twagaruka aha omu rurembo rwa Mbarara twagaruka omu rurembo rwa Mbarara omuri North na South. Ssenyomo Gideon, nyowe nkwitse omuzindaaro, naaba ndimu omu mwanya ogu obu nkwataniise na Levi Muhaburane ateereza ebirikukiraho, twine Mwami Ali Waswa na munonga yateereza, twine Sengeni Abdukarim. Enshonga yaaba eri ey'akaruuru. Akaruuru aka tegyeriize Madam Violet ahakuba Madam Violet niwe araabe niwe karangirizi, niwe kamara byona kwonka nyowe ngyenda kukwitsa na munonga iwe ayatwegaitaho. Akaruuru aka twaba twine ba candidates mwenda okurugiirira ahari Electoral Commission. Twine ba candidates katuhurikize eiraka rya Madam Violet atugambe ebikukiraho. Gucurwe Rindira TV West. Today we are going to have so many agents because we have more candidates. So I'm going to encourage us to also use app. We also have 6 app. Don't squeeze yourselves down here. The entrance to app is here. You pass here where officer is. You go behind. There are stairs. Then you go up. My name is Violet Ampura. And I'm the returning officer. And I'm going to be reading these results out to you. If you have a copy of your DR form, that is why you're here, to follow what I'm reading. I don't expect anyone to follow me after here with complaints, because I won't be able to handle them. The moment we get out of here, it is court. Okay? So if you feel that what we are reading is not what you have or is not what happened, you raise it. Okay? We're going to be displaying results on the screen. Every electoral area we finish, we shall display the screen. What is displaying now is what we call a zero report. It shows that in our system we haven't entered anything. So, and this one is for City Division Direct Elected Councillors. It is showing, we just picked a sample because we have many of those, all of them are showing zero. This one is showing, this one has a Hereza, Joab, Michelle, Will is the Assistant Election Officer for this region. He sits at the region office in Boma. I have Kevin. Kevin is our IT guy. Maybe you've heard of that language, IT guy. This is our IT guy. He's the one going to be making sure that at the end of the day, I don't know what time we shall finish, that you have a copy of your results with you. Printed. My job will just be whatever they enter must be correspond. It must be the same result. If they enter different results, you will see it here. You will go and tell them, ask them why they are seeing. So you shouldn't sleep on the job. So our tally clerks are six, seven, six. I will have Kathy. Kathy, you can wave. Kathy is paired with Isaac of this round. Isaac Kiwe. Then we have Paul. Paul is paired with patient. Then we have the subs. When this, we have six, so when two get tired, when they start dozing, we remove them and put others who are still sober. So we don't want to overwork people. We have people on the side who can do the same work. So we have Christine. Yes. Uh-huh. Then we have the supervisor for North, Madame Jane Rose. You can wave for North Division. I think my staff are over. We have a Madame Liane. Liane is also a support staff here. She's also under the tally clerks. But we have a lot of work we do. You'll be seeing them very busy here. We are welcoming you all. We have agents. Can we see agents of candidates? If you're an agent, please. Okay. If you're a candidate, do you have candidates? Some candidates? Okay, you're welcome. Thank you so much for coming. And we have the media. I want to clap for TV West. They're up there. They're pointing their camera at you. You can wave to TV West, but now get very active. Thank you so much. Eh, we have Tayari, Tayari West TV. They are also here. This camera and these beautiful lights that are making us look like Bazungu. They're from Tayari. Thank you so much. I'm seeing Bukede TV. Thank you so much. I saw NBS around and NTV. I think they're having tea. NBS is there. Okay. And clap for us for serving you tea. Thank you so much. Okay, we're going to start the tallying. And we're going to start with what we have. Right now I have Kachika. I have Kachika. So I'm going to start with Kachika. And I'm going to be reading these results per electoral area. Some of you have tried to fight the BBBK machines, but I want to assure you that you didn't succeed. The directly elected councillors couldn't be scanned. And some people thought they are going to use that as an advantage. Unfortunately, you won't. I'm going to read these results in electoral areas, meaning if I read a polling station and the division mayor has a result that corresponds to the woman councillor, and the direct elected councillor has a different result, you know what will happen. That will mean, you know what that means. We have had a very rough day, thanks to some of you. You have made us run up and down. Thank you so much for making our work so hard. We tell you you are going to use the BVK machine, you say it will not work. I don't know why. Because this machine helps us to have a fair election. But I think some people, I'm not saying all, you quote me, some people, they don't want things that move in a straight line. All the time for them, they want to go like this and like this and like this, making people's lives so hard. And that is very, very disappointing. But we are going to handle these results in the best way we can. If you tried ballot stuffing, some of you people were arrested, getting instructions from you candidates. Some of you. They tell they're going to use the machine, it is one man, one vote, for you want to go and throw. How do you find people counting ballots and for you come to throw in the ones they are counting? Knowing very well they're going to be scanned. The machine rejected them and they are not included here. God bless you and I wish you all good luck. Webare okiri naitwe aha TV West kandi nkuwakuba ogumire naitwe ogumire noreeba ebitugumire nitukworeka birikugyenda omu maisho omu myanya etari emwe n'emwe okubara akaruuru omu myanya etari emwe n'emwe omu tare centers zoona kandi nk'oku twaba nitureeba twine Ssenyomo Gideon aha tare center eya Mbarara City kandi mwareeba Madamu Violet ebi ariyo naagamba n'ekiriyo nikigyenda omu maisho eshaaha egi. Nyowe naaza kuhuumuraho ninza kukurekyera Ssenyomo Gideon naaza kugumizamu arikututsyaho ebirikugyenda omu maisho aha tare center egyo ei ariho eya Mbarara City n'ebindi ebiraabe nibiruga omu tare centers ezindi nitwija kuba nitubikutsyaho. Muraare kurungi. Katandika akasheeshe n'ekishaaha turi omuri Kamukuzi aho omuri Rwambarara na munonga akakiiko Electoral Commission kariyo nikagyezaho kureeba ngu kayongyera kushwijuma na munonga declaration forms ezareetwa kuruga omu kasheeshe eki noreeba aha screen yaawe ogwe ni Madam Violet Atura owakwatanise n'omuhwezi we Sheila bariyo nibagyezaho okwigura declaration forms yagira ngu Baingi na munonga omu ba candidates na ba agent nangwa abo bakwatanise na ba polling officials nari presiding officers na munonga omu polling stations bagyerizeho kwenda kutatanisa embeera kwonka bo batakwenda kukozesa akooma ka BVVK yabaraganisa erizooba ebi barikuza kushoma byona kyabaho bakashanga kansara A na kansara B ahakuba akaruuru babiri nibagaba kamwe. Omuntu n'owomwe kwonka bamuheereza obukongi na munonga obwa polling station obwo. Kyashangwa kansara omwe yatunga obururu oburengyera aha bworiya ekikubaho naza kwongyera kukishoboorora tiyakigamba kwonka bakikyenga naija bakikyenga. Tutegyereize kureeba byona ebiraruga omu mwanya ogu itwe nka TV West twehire kureeba okuhika aha shaaha eriya y'okurangirira. Eiraka n'erya Ssenyomo Gideon tukiri aha omu rurembo rwa Mbarara. Omuri Kamukuzi aha Tale Centre. Nitwenda tugume omu mwanya ogu tuhurikize madamu ebi ararangirira ahakuba akaruuru aka twaba twine abantu mwenda abetsimbire. Omu bantu mwenda abetsimbire na munonga twaza omuri North ahu twine polling stations 124, polling station 124 oku Kyabusha Ogumisiriza niwe incumbent. Ayetsimbire na Murindwa Ivan ogu tiyateerwa karuuru ahakuba ebiro bibiri enyima akarugamu. Twine Nsubuga Abdul owa PFF, twine Mukasa Kamwebaze Isaac Independent, Mugume Benon ogu nawe niwe akwata ekibiina kya NRM. Omuri abo boona abantu bana nibakwendamu omuntu omwe omusinguzi. Ogwo naaza kurangirira eriizooba. Madam Violet Mwenda yaakwata omuzindaaro yaaza kutandika kushoma. The officers outside should allow the candidates and their agents to enter if they can identify themselves. Twakyo nitugambira na munonga aba Mbarara City North Division twaza omuri Mbarara City South Division Jomo Mugabe okwata ekibiina kya NRM ebendera nawe yaaba nayenda entebe egi y'obwa meeya twine Asiimwe Ntengye aizire nka independent nawe abaire nayenda entebe egi eya meeya twine Mary Francis Kabatereine ogu nawe yaaba nayenda entebe egi eya meeya Mary Francis Kabatereine yaizira omu kibiina kya Ant Anti aha murundi ogu 2026, 2031 baine omuny'ishengyero omu Paramenti y'eihanga Uganda. Omuny'ishengyero that means nabo akakiiko ka IPOD, Jane Mugisha Muntu aineyo omujwekyerwa that means nawe omu IPOD aha murundi ogu nakuba hariyo Twire Ssegawa Quraish ogu akwata ekibiina kya nup nawe yaaba nayenda entebe y'obwa Mbarara City. South Division, twine Byamukama Reagan obwo aiziire omu kibiina kya FDC nawe nayenda entebe y'obwa meeya. Omuri aba boona bataano, Violet Atura aine kurondamu omuntu omwe namunonga iwe omunyambarara City namunonga owa South owatira akaruuru. Twaba nitugamba Mbarara City South aha murundi ogu nitureeba omu polling stations 181 ezaateera akaruru eri izooba ahakuba niho omuri emwe mwena omu polling stations ezo niho baraagiitegiite bakaihamu omusinguzi. Eki oriyo nooreeba aha screen yaawe n'abantu abahikire omu mwanya ogu. Omwanya ogu twinemu ba candidates, twinemu ba agents, twinemu abanyamahurire ahakuba abanyamahurire this is the fourth estate na munonga aba nibo bantu abarikuhitsya ekyo eki otarikubaasa kuhikaho nari eki otarikubaasa kureeba abo baine nk'omugisha. Nitureeba ba agent bariyo nibeyongyera kutaahamu na munonga security omwanya ogu ba kansa bo ni baingi. Sayidi y'oruguru aba ni bamwe omu na munonga aha ntebe y'obwa kansara. Abakuramukanya nindeeba bariyo nibaramukanya na chairman w'ekibiina kya NRM Mwami Arooni. Oriya nindeeba ni kansara owaayesimbire na munonga omuri Mbarara City North Constitu Mbarara City North Division. Ahabwaki ningamba obumwe constituency, orurembo rwa Mbarara constituency na division nibyenda haihi nk'okushushana kwonka tibikushushana kwonka ekintu nikyo kiri nindeeba twine na town clerk, town clerk wa Bwizibwera nawe nimureeba nawe ogwo yaatuhubira akajambo, town clerk wa Bwizibwera nabwo Mbarara kwonka yaija N'omutuuze w'orurembo rwa Mbarara ori nayongyera kureeba ekihanga eki arikutuuramu beitu akaruuru kagyenda kata. Omu bandi abu turikureeba nindeebaho na candidate Mark Itogoro. Mark Itogoro Nyabuhemu nawe yabaasa kuhika omu mwanya ogu ogu akwatire akakwatira ekibiina kya nup ebendera. Kwonka eky'omutaano ahari Mark Itogoro eky'omutaano ahari Mark Itogoro ogwe n'omuntu agire ngu aha ballot akaba ari owa Nup. Abaroti akaba ari owa Nup Mark Itogoro kwonka okuguru okundi ari omu kibiina kya NRM na n'eriizooba yaija kureeba buzima ebintu nk'oku byagyenzire nikwo yaabaire naabiteekateeka beitu ku akaruuru aka we nk'omuntu nawe akareeba nturikutunga omugisha tugaaniire nabo n'abantu aba bwanyima y'akaire Madam Violet akiriyo naamariira enshonga y'okwigura DR forms, DR forms ezi nizo ba presiding officer barikuheereza bwanyima y'okuheza kutaaringa oburuuru obwaruga aha polling station. Yes aha polling station abantu baingi okwo aheeru nimubaasa kuba nimuhurira kananka yasinga, kananka yasinga aha polling station kwonka obu tibwo businguzi omu mwanya ogu. Obusinguzi nibuba buri aha ahakuba nibakwata polling station A bagigaita polling station B, C na D mpaka aha Z byona babigaita bona kurangirira omusinguzi. That means nobaasa kushanga polling station A omuntu kananka yasingaho, polling station B ondijo muntu yasingaho. Hati wagyenda oine ekya polling station A noba otatunga kyenyini. Eki noreeba ezo ni DR forms, declaration forms na munonga ezi baija nibagaita kuruga omu kananka. Abateera akaruuru aka, Electoral Commission ekasharamu na munonga omu polling stations yazita omu alphabet yakwata nka A to S yagita aho, S to Z nayo yagikora hangahari. That means declaration forms ezo ezo zo niziija zoona ziizwire oshanga oine A to Z zoona bazigaita hamwe bazihandiikira omu kihandiiko kimwe. Nibyo biri omu mwanya ogu, na munonga okugaita okureeba ngu ogwo omusinguzi n'oha. Ezo nizo declaration forms oriyo noreeba aha screen yaawe nka TV West. Turikusiiba omwanya ogu okureeba kansara kananka n'oha yarangirirwa. Mayor wa division n'oha yarangirirwa. Ekiri omu mwanya ogu kiriyo nikikorwa na n'omu za district na n'omu za municipality. Municipality zabaasa kuteera akaruuru na munonga imwe abatazimanya. Abantu baingi ku barikuhurira municipality hariyo na n'akaruuru akandi ak'emiruka na munonga erizooba twateera aka city ak'emiruka n'ak'ebiro bina na n'obundi buruuru. Nyekyakare twaza omu kabany'eishengyero Electoral Commission eza kutiiza akaruuru k'eminyeeto. Enaku nkaitwe nka TV West nitukuba tukarimu kureeba omunyeeto na munonga bwa Burengyerwa Izooba niho yaaza kujwekyera eminyeeto omu ishengyero ry'eihanga Uganda. Aba municipality abataamanya baateera niiwe nari iwe omunya Uganda atakumanya municipality ezi twine na munonga omu kyanga ekyaitu ekya Burengyerwa Izooba twine Sheema, twine Ntungamo, twine Bushenyi, Ishaka, twine Rukungiri, twine Kabale, twine Kisoro, twine Ibanda, twine Kasese. Kandi twaza omu city twine Fort Portal city egyo nayo eine city divisions, twine Mbarara city egyo nayo eine city divisions. Naaba ningamba Mbarara city egyo yo ningikyenga gye ahabw'okuba niho ndi. Twine North division na South division abo erizooba nibo baateerwa akaruuru. Eki oriyo nooreeba aha screen yaawe egi eshaaha yoona munonga ei omureebi wa TV arikutogaitaho turi Kamukuzi. Kamukuzi abakare egi ekiri ekiri Mbarara district egi egi niyo yabaire eri council hall namunonga aha rurengo oru obwire bwa Tumusiime Deus Omuteganda obwire bwa Captain JB Tumusiime hati otorainwe kuba omunyishengyero ahabwa Kashari South. Obwire bwa Didas Tabaro obwe ebya politics akagira ngu kabihumuremu kakye abanza aza omu mirimo endiijo kwonka obwa primaries akabuzamu NRM primaries ebintu byagyenda nk'oku byagyenzire kwonka enshonga niyo egyo. Egyo hall ababaire bagirimu obwire obwo niho turi egi eshaaha. Obwire bwa Wilberforce yaguma. Obwire obu na munonga ahabw'okuba boona abu ndiyo ningambaho boona bakaba bakebemberaho Mbarara district nka chairpersons LC5. Hati nitugambira omu rurimi rw'obwa ba meeya, ba division meeya, ba city meeya n'abandi nkaabo. Kwonka obwire bwa Omuteganda Deus Tusiime, Captain JB Tumusiime, Bamuturaki, Didas Tabaro, Wilberforce yaaguma ayabaireho omuny'eishengyero n'abandi ba Henry Katembeeko n'abandi okutaza hamwe. Obu nibwo bwire turiyo nitugambamu obwakare kwonka hati Mbarara ekaba city omwanya gwagumaho aho niho turi omu kanso eriizooba n'okuheereza eihanga na munonga okureeba ngu akaruuru k'eriizooba na munonga aha rurengo rwa city ko kaagyenda kata. Webare kurinda aha TV West iwe omureebi omurungi ou twatandika naiwe kuruga akasheeshe eshaaha 11 nka TV West twaba twatandikire kuheereza na munonga enshonga ekwataine akaruuru. Turi nkahi? Turi Kamukuzi omuri Kamukuzi Hall. Ebingi bakaba nibagimanya nka Hall ya Kamukuzi District kwonka hati ekaza omuri City. Akaruuru n'akabanyishenyi, akaruuru n'akaba division mayors. Twaza kwongyera kugaaniira n'abantu babiri bashatu na munonga abahikire omu mwanya ogu bongye kutugambira enshonga y'akaruuru. Nindeeba oburuuru bwa Kakiika owabahamiire kuruga Madam Violet bwahikire omu mwanya ogu. Madam Violet ariyo naaza kwongyera kurangirira ebirikukira ahari ebyo. Niinyenda tukwongyera kwakira na munonga bamwe omu ba candidates abahikire omu mwanya ogu bongye kutugambira na munonga okuruga akasheeshe n'egi shaaha. Ebintu okutwariza hamwe biri bita? Nindeeba omwami aha aine declaration forms ajwaire ka yellow just ebigambo bibiri bishatu. Amazina gaawe nana okuruga akasheeshe turikwingira. Webare munonga amaziina ni Bruno ni Bruno Mushabe kandi kansara owamara kurondwa ahabwa Nyarubungo ward kanyenda kubasiima TV West obururu tubire nituteera kandi mutwire nimutukavaringa buri kyanga kyona so ekirungi abantu kubakureeba na za cameras of course abakuba nibenda kukora kubi Bareebeka ngu baakora gye. So nitwenda kubasiima kandi niinyenda kusiima n'abateezi b'akaruuru okuruga omu ward ya Nyaruhungu. Twagira akaruuru k'eihoreere kwonka tinkukooma ngu ndi vice chairperson wa NRM nabwa Mbarara City South Constituency kwonka niinyenda kubasiima nabo abantu baitu ba South ahabw'okuteera gye akaruuru k'eihoreere hatabairemu bizibu byona, tihabamu muvuyo oihireho engambo z'okubihabiha ngu harimu ballot stuffing kwonka zaaba zitarimu. Twateera gye akaruuru abantu baronda candidate waabo. Kandi nabo nibaza kumuturangirira. Kwonka so far results ezi twine, omu lead harimu Omwami Jomo Mugabi niwe ayebembeire akabaho nka flag bearer Ebyo waitu. ebyo n'ebyawe ebya ahabw'enshonga egyo ebyo n'ebyawe nk'omuntu omuri TV West TV West ekurangirira omuntu wa burijo takurangirira arikurangirira na Madam Violet nimpurira yaaza kutandika kushoma results Wasiga ori oha? Nasigara ndi Mushabe Sayinu Bruno kandi kansara owamara kurondwa ahabwa Nyarubungo ward. Natwe tibakamuronzire kwonka katwendeze ebirungi katuhukize ebigambo birya. Nsubuga 00. Mbarara North, I hope we know that one candidate withdrew. So whatever votes you got become invalid votes. And I will not be reading his name here, although it was on the ballot paper. Yes. Yes. Hello? You? If you're getting a form I'm reading, you bring your copy and then we compare. So I'm reading Changi Primary School M to Z. Gumisiriza 101, Kamwebaze 00, Mugume 60, Nsubuga 00. Also, there's another issue we got. These PR forms this time, they came customized. They had names, especially the one for chairpersons. I also didn't know that. I also didn't know that. But they had names, so some of you will, may realize that you got a form for another candidate. Even us, you may find that some of our presiding officers packed for us maybe a form of a candidate as our copy. They didn't read. When they say if you want to write something from an African, put it in writing, it is very true. But if you're here and you have a form that has origin on it, you shall read it. Okay, the next polling station I'm reading. We have six up. We have six up, I repeat. Let us not all squeeze down here. You can pass here slowly and go and sit up. Thank you. The next polling station is Shire Primary School. Here. Amwebaze 00, Mugume 68, Nsubuga 00. We are going to Kakoma. Some results are not in, so you'll allow me to read what I have. Kakoma, Kakoma Parish Headquarters. Kakoma Ward, Kakoma Parish Headquarters, M to Z, Kyabaganda. Gumisiriza 96, Kamwebaze 01, Mugume 91, Nsubuga 00. I don't know if any of you has a copy that is written on original, but this one here. The results are the same, it is just the customizing that is. We are going to Nyarubanga Ward. I'm going slowly so that you follow. Nyarubanga Ward, Bright Angels Primary School, M to Z, Kafunjo 2, Renturaga. Gumisiriza 89, Kamwebaze 01, Mugume 25, Nsubuga 00. Nyarubanga Ward, Kafunjo Primary School, Mbara Stock Farm. Gumisiriza 56, Kamwebaze 01, Mugume 17, Nsubuga 00. Kachika Ward. Kachika Ward, Red Shuri Catholic Church, A to J. Nyakabungo. Yes, please. Okay, that is okay. It is fine. Rwebishuri Catholic Church, A to J, Nyakabungo, Nyakiziba, the code is 001. 001. Gumisiriza 62, Kamwebaze 01, Mugume 37, Nsubuga 00. Kachika Ward, Kyamugorani Church of Uganda, Kachenche A to AS, Kachenche East, Kachenche West, code is 002. Gumisiriza 48, Kamwebaze 00, Mugume 19, Nsubuga 00. The copy they submitted was supposed to be given to Mugume. I don't know if he has this copy. Kachika Ward, Bara North Division, Chamgorani, COU, Kachenche, AT to KAM, Kachenche East, Kachenche West, code is 003. Gumisiriza. In figures, they wrote 04, in words, they wrote 14. What do you have? Can I see? Actually, this is even my copy. It is Amisha's origin. And yours is here. So this is Changoran Church of Uganda, Kachenche, AT to KAM, Kachenche East, Kachenche West, code 003. Gumisiriza 14, Kamwebaze 00, Mugume 13, Nsubuga 00. Kachika Ward, Chamgoran COU, Butagas, code is 004. Gumisiriza 79, Kamwebaze 02, Mugume 46, Nsubuga 01. Kachika Ward, Chamgorani COU, Chamgorani COU, Kachenche, KAN to NB, Kachenche East, Kachenche West. Gumisiriza 47, Kamwebaze 01, Mugume 22, Nsubuga 00. Kashika Ward, Rwebishuri Catholic Church, K2M, Nyakabungo, Nyakiziba, code is 006. Gumisiriza 70, Kamwebaze 00, Mugume 75, Nsubuga 00. Kachika Ward, Baran, Chamgorani COU Kachenche, MC to NAK, Kachenche East, Kachenche West, code is 007. Gumisiriza 38, Kamwebaze 00, Mugume 24, Nsubuga 00. Kachika Ward, Rwebishuri Catholic Church, N to Z, Nyakabungo, Nyakiziba, code is 008. Gumisiriza 72, Kamwebaze 01, Mugume 60, Nsubuga 00. Kachika Ward, Chamgorani COU, Kachenche, NAL to NU, Kachenche East, Kachenche West, code is 009. Gumisiriza 34, Kamwebaze 00, Mugume 13, Nsubuga 01. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kachenche, NV to Z, Kachenche East, Kachenche West, code is 10, 010. Gumisiriza 49, Kamwebaze 00, Mugume 23, Nsubuga 00. Kachika Ward, Makenke Trading Center, Ground, A to J, Makenke, Robuyenje, code is 040. Gumisiriza 70, Kamwebaze 00, Mugume 42, Nsubuga 02. Kachika Ward, Makenke Trading Center, K to MAN, Makenke, Robienj. Gumisiriza 74, Kamwebaze 00, Mugume 39, Nsubuga 00. Kachika Ward, Makenke Trading Center, Ground, MAO to NAT, Makenke, Robienj. Code is 042. Gumisiriza 72, Kamwebaze 00, Mugume 54, Nsubuga 01. Kachika Ward, Makenke Trading Center, NAU to Z. Makenke, Robienj. Code is 043. Gumisiriza 80, Kamwebaze 00, Mugume 51, Nsubuga 00. Music break. Omuri wa TV West osibire ota kuruga akasheeshe n'egi shaaha eiraka n'erya Ssenyomo Gideon enshonga n'okubara akaruuru ahu omurembo rwa na munonga okuruga omu kasheeshe akaruuru katandika shaaha 11 n'egi shaaha tukiri aha tally centre ahu omurembo rwa Mbarara Madam Violet Atuura niwe ariyo nakora omurimo ogu imwe aba municipality nimwe twabaramutsya nk'omuri Sheema, Ntungamo, Bushenyi, Ishaka, Rukungiri, Kabale, Kisoro, Ibanda, Ibanda mwaba mutanire izooba mwatera akaruuru kaba kabanyishengyero na municipality Kasese nimwe ogwanyu mwakukora twagaruka omuri Mbarara twine North na South akaruuru kuturiyo nitugambaho omuri Fort Portal okwo nayo bakateera kwonka abwa division omuri Fort Tubaasa kutegeka egi shaaha eiraka n'erya Ssenyomo Gideon nindeeba bamwe batandikire kugira akamwenyo aha matama sikumanya oba haine ebi bamanyire ahabw'okuba bo nk'ekitongore kiriyo nikyeyongyera kureeba kyatunga ekyo ekiri kyo. Naza kutambura mpora mpora ngamireho na bamwe omu ba kansara namunonga abakiri omu mwanya ogu bongye kutuganira buriya twagamba n'abantu babiri bashatu bana batuganire okuruga akasheeshe n'erizooba ahakuba nindeebaho sipiika abwa North nawe ninza kutambura mpora mpora kusyotoka ngambeho nawe namunonga sipiika nindeebamu town clerk sayidi eriya ya Bwizi katunga ebigambo bibiri bishatu nawe atuganire natunga na sipiika nindeeba na abakama live aha TV West sipiika sipiika otuganire namunonga turi live aha TV ebigambo Ebintu byagyenda gye munonga ahabw'okuba. Niki ekyakushemeza omu karuuru aka? N'akooma ka BVK? Niki ekyakushemeza omu karuuru aka? Ekyanshemeza munonga n'okugira ngu nyowe nkanye abantu bansiima bangarura obwebembezi nasinga gye na pasenti y'amaani kandi na mashini zakora gye munonga munonga at almost 100% so am very happy with it. Emyaka etano yakurenga, Electoral Commission yaaba neeza kugarukamu akaruuru nk'amurundi ogu, amaani bagongyera omuri ki? Endiijo nyine kansara ogu yaanagamba baingi tibagaruka mwakye amugambire okutwariza hamwe n'omwebembezi kwonka omu nshonga z'oburuuru n'omushanga oku na n'oku na n'oku. Amaziina webare ninye Kasaka Bull ndi kansara omu Ruharo ward kandi nasinga akaruru erizooba kandi nakasingisa na nka 99% ahabw'okuba abantu bampa Okugira atari eyawe ei wakora etari ya Electoral Commission official etakashohwire. Kwonka ebintu byaba gye next time nitushaba machines ezi zigaruke ahakuba noteera gye omuntu akaruru ayesiima. Twaza omu bururu bwa ba kansara omu maraka ga Madam Violet. Aho omu rurembo rwa Mbarara. Directly elected councillors, Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kakyenkye, A to AS, Kakyenkye East, Kakyenkye West, 002 Ward. Asiimwe 04, Buyondo 02, Byabagambi 29, Ikedia 17, Tugume 14. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kakyenkye, AT to KM, Kakyenkye East, Kakyenkye West, Asiimwe 01, Buyondo 00, Byabagambi 17, Ikedia 04, Tugume 05. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Tagasi, Tagasi, Ward 004, Asiimwe 11, Buyondo 05, Byabagambi 76, Ikedia 15, Tugume 22. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kakyenkye, KAN to MB, Kakyenkye East, Kakyenkye West. Code 005. Asiimwe 04, Buyondo 01, Byabagambi 40, Ikedia 20, Tugume 06. Kakiika Ward, Rwebishubi Catholic Church, K2M, Nyakabungo, Nyakiziba, code 006. Asiimwe 02, Buyondo 03, Byabagambi 67, Ikedia 18, Tugume 53. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kakyenkye, MC to NAK, Kakyenkye East, Kakyenkye West, code 007. Asiimwe 10, Buyondo 03, Byabagambi 26, Ikedia 16, Tugume 08. Kakiika Ward, Rwebishuri Catholic Church, N to Z, Nyakabungo, Nyakiziba, code 008. Asiimwe 04, Buyondo 05, Byabagambi 61, Ikedia 14, Tugume 49. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kachenche, NAL to NU, Kachenche East, Kachenche West. Asiimwe 06, Buyondo 02, Byabagambi 15, Ikedia 18, Tugume 06. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kachenche, NB to Z, Kachenche East, Kachenche West. Code is 010. Asiimwe 04, Buyondo 03, Byabagambi 37, Ikedia 18, Tugume 08. Kakiika Ward, Makenke Trading Center Ground, A to J, Makenke Robienje. Code is 040. Asiimwe 04, Buyondo 05, Byabagambi 53, Ikedia 18, Tugume 31. Kakiika Ward, Makenke Trading Center Ground, K to MAN, Makenke, Robienje. Asiimwe 02, Buyondo 07, Byabagambi 42, Ikedia 22, Tugume 41. Kakiika Ward, Makenke Trading Center Ground, MAO to NAT, Makenke, Robienje, code 042. Asiimwe 06, Buyondo 07, Byabagambi 60, Ikedia 18, Tugume 35. Kakiika Ward, Makenke Trading Center, NAU to Z, Makenke, Robienje. Code is 043. Asiimwe 06, Buyondo 06, Byabagambi 57, Ikedia 25, Tugume 36. Intellectual area is also done. Ubwo n'abasinga twakoze n'aho muyobana n'abajagari City Vision Women Councillors. Kakiika Ward. Like I said, we are going to be reading by electoral area. Women councillors, Kakiika, Rwebishuri Catholic Church, A to J, Nyakabungo, Nyakiziba. Code 001, Kabarungi 69, Niwagaba 29. We are on women. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kachenche, A to AS, Kachenche East, Kachenche West, code 002. Kabarungi 46, Niwagaba 21. Kakiika Ward, Kyamugorani COU, Kachenche, AT to KAM, Kachenche East, Kachenche West, code 003. Kabarungi 19, Niwagaba 06. Kakiika Ward, Kyamugorani Okuruga akasheshe n'ekishaana munonga iwe akyekumira TV West iraka nirya Senyumo Gideon. Abatandika nituye kuruga shaaha 11 n'egishaaha kugya shaaha zangye tuziyo nituyorera shaaha 4:16. Nka TV West nitukuraganisa okukuheereza ebirikukira ahari ebi. Enshonga n'eyokurangirira akaruuru aha omu rurembo rwa Mbarara na munonga okureeba ngu twamanya omusinguzi. Omu mwanya ogu turi nkahi? Turi omu rurembo rwa Mbarara. Municipality na Abeesimbire, Madam Violet Atuura niwe ariyo nabara nagiita okurangirira ogwe omusinguzi. Namunonga abaasa kutwegita egi eshaaha twaba nitureeba aba abeesimbire namunonga omuri Mbarara City North Division twine Gumisiriza Kyagwisha oizire nka Independent, Mulindwa Ivan aizire aha ballot paper kwonka tiyateerwa, twine Nsubuga Abdul aizire omu kibiina kya PFF. Na bwanyima n'okuba noshanga aha TV West ekikuru orinde twaza kuhumuraho kakye. Kabarungi 89 Niwagaba 22. Jude Natamba owa ofiisi ya Auditor General Kampala nabika nyina ow'eishe-emwe Betty Sibenda yabikira ab'eka ya Bishop wa Western Diocese Right Rev Johnson Twinomujuni, Right Rev Nathan Himbisibwe, Bishop South Diocese Emeritus Bishop Yona Katonene, enju y'abaahuri aba Western Diocese, ofiisi ya Auditor General Honarebo Dickson Kateshumbwa, Honarebo Rosemary Nyakikongoro, District Chairperson Sheema District, Maama Jemima.